Apwoyo corowu ka mo keken ka ma wun wutye iye. Angeyo ni wutye maber ya. Tye jami mukene ma myero wan pe wabedo ka nywakone ki dano ya. An ineo tye jami mogo macalo kit ma lonyoni tye kwede, itye ki ciling adi, iwaco ki dano nyo ipe ki ciling dong kwiji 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 kwiji. Jo okene gubi judging in. And not everybody ma wan waneno gini gitye kwede best interest ma megi at their heart. You know, tye jo okene ma kuro ka i down. Kong myero in ipoto ka dong gicak nyero maber. You know, so lok me lonyo ni onyo lok me can ni gwoko bot in. Tye jami mukene macalo dream, tammi moni tye madit imito loko the world. Imito loko eni ni itim cani, itim cani weng. Ka iwaco ki dano jo okene gubicako lok wa wu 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 ka inen kong in. Hmm? In itamo ni in anga? In itamo ni in twero timo ngo? Wayang ma noneno in ibedo ka doko kany ne ikonyo iteng yo ne itimo ngo? You know, so pe romo timo gin mo. Gubiloko in no weko gidwoko in no piny, pe romo timo gin mo ma myero itim-mi. So mukene gwokke i in. Onyo challenges mogo mukene ma in itye wot ki iye, oh, peko dok eni tye ka eni, Lubanga ketogi purposely i kwoni me neno ni growing, idongo ki iye. Eh, ka idongo me kato dong ki i peko enoni ci dong iromo waco ki dano wai, oh by the way, those days wai nongo tye kede eni kede eni, nongo awoto ki tyena pol, calo wan ma nongo wabuto ki tyenwa pol, watimo jami mapol, you know, iwoto ki tyeni, ceng lyet ca abiro kal akala akala ne tye ka weyo tyeni ki ngo gini ki ki kweyo malyet, you know, so, you know, and then, you know, iwoto long distances mogo matek adada, you know, mito ibed ka gwoko mukene o. You know, because jo okene will take it, they will be taking advantage of you. Mogo ca okene binongo lurem mogo ma bino because of those things in your life ma nongo pe tye true friends, you know. And then, of course, ka itye ki struggles ma megi, itye ki challenges ma megi, dano weng tye ki peko, but choose carefully the people that you want to open up to. You know, pe iromo yabo dogi iwaco pekoni ki dano liweng, they will take advantage of you. And some of them will use it to your disadvantage. So we need to guard them carefully. Ka iromo opening bot counselors, nyo bot teachers mogo tye kenyo, you know, onyo jo okene mogo tye ma nongo gin tye calo bishop, reverend, pastor, tye jo okene ma igenogi, lurem mogo ma igenogi, iromo yabo dogi botgi, then giwinyo ci mogo giromo mini tam maber, you know, pien jo okene romo taking en enoni me stressing in onyo they judge you ma nongo dong pe obibedo ber. Strategies ma megi kit itimo ki jami ni imito timo ki eni ni imito inong eni ni kono ngo, you know, omyero inge ni guarding jealously wek mene itiyo maber ci jami ne onyak nyigeo maber ka dong iromo waco ki dano, you know, and then choose, you know, integrity over popularity. Oh, dano ngeya mada, ento nongo gingeyi pingo, you know, but are you a person of integrity? Dano lubo in every day because there is something that you say that will impact in lives in a certain way. And pe waneno ni jami weng ma waneno i social media kanyo dong is like that keken, you know, but you know, jo okene they are living the authentic life, you know, but we are living in a time and age where the, the noise is, you know, taking the elevators, by then the truth is taking the stairs. So dano are attached nyo gimaro winyo lok nguna ni aye, you know, so gin mukene mumyero wan timo, let's use our spaces correctly ci wi lobo ni obibedo maber itwa. Apwoyo matek, awor wabedo kede topic ma obedo wonderful. Jo mukene owaco ni ineno we after 10 years the video that we make enini we dok pud obibino dok to i wangwa. So ka wan lunyodo diro maca dong ci lutino ni pe mito ni gubed aneno gini enini. Ngat mo acel waci an ka oneno an adok gang we pe abedo i cim abedo laling pien nongo pe amito keto data moni me alip aryo nyo alip abic-ci abala abala nono nongo atye ki tic atima madwong. So ka wun wuneno an nino mo acito gang ka wuneno ape i yamo pe wunge nongo can aye odiyo an ba because ngat mo opwonya lawor wa nongo wacito watimo kumeno. You know, and ngat mo owaco bene ni wan Ugandans watye at, at the very activity rate ma megwa according to statistics tye ka nyuto ni wan watye i 38% keken. So ka i employing a Ugandan tamo ni obitiyo tic mo matek tutwal watye mere i 38% keken pe be oo i 50. So watiyo matek wek kwowa olokke. Look for many sources of gine, streams of income into your life ci jamine weng obibedo maber. Ka pe itye kede yo mapol me nongo cente into your life, nino mo. Obibedo to your disadvantage, you know. So wayinyo, let's be wise, wamedone ki learning every day. And of course, pe ni ngat moni ma loko nyo cako ka sharing no ni ingeyo it all, but the little that you have, you can be able to share. And I love that because ni we can share and learn from each other. How about if lutini wadire mane gudongo into the world and they are referencing to us like, yeah, they did it right. Lunyodo wani gutimo jami anyway. Weko tin wati living kede because gin gutimo. Because Hitman say, because in itimo mapat ma migi, ci we are in a better world. I love that. Afoya, Lubanga gwokwu.